Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nila oinno oinno 32 cán decór mazé Rohingya koum sár hariyóre dái giyé Arkan félai diyóre. Ze zeddúr dái, héddur héddur bekkún social mediar uore saidde buzídde re. Héçe bútore aññí yó dái, aññí yó héçe bútore ódde. Ze zeddúr Arkanottú duré dái giyói, héddur héddur bekkún añára. Buzí faijjó né? Tóile onora Yurop Amerika giyé de ín beci bekkún no né hísabe? Yián faisala logói onora kiyá, yiánor proman kissú ola. Zobin Arkanor bútore goliyóre Abu Ammar híba honó duniyar siyasotdar no, híba duniyabi elóm beci gorí foijjé de, eno no, dini elóm foijjé de. Híba zaiyóre Zobin Arkanor bútore kissú din mehénnot goríyóre, kende? Kissú din mehénnot gorí Mog Bormar bukot goli, ze Mog Borma thana cók fottí zaga zaga barasor goijjé fán goríyóre gáñthi ókkol baindé de héçe bútore goli. Hítarar planning program ki? Hítarar háka ki? Hítarar project ki? Hítarar moksod ki? Iínoré tará ki gorí félaiyé? Tuwai dóri félaiyé. Ítara keéngorí óre action loibó, ítara keéngorí stand loibó, iín keéngorí mukabela óibo, iín mukabela keéngorí gorá foribó. Iínoré héçe ziín báiyain, Rohingya báiyain ókkol asé, hítarar sáñt loi híin zaga, boi zaga furuza furuza híinoré criticize gorí, keéngorí hótunot hondilla gorá foribó de yián tará buzí faijjé, siní faijjé. Híyar baade Mog Borma miliyóre Rohingyare 2017 modé final zibá genocide goijjé, híbar modé Bormar 70% hosúri, Mogor 30%. Kintu Rohingya koumoré ziín haitté maijjé, sijjé, rape goijjé, héçe beggín Mogor fuainde goijjé dé. Héçe bútottu ar motto 70% Bangali Mog. Original ziín Arkanna Mog híine héngorí Rohingyare zulum nogoré, híin córmai nái. Boddin óile ítarattú ekkán insaniyot córmo ekkán asé. Bangali Mog ziín asé híin 70%, tarfore 70% Bormar hókumotor hosúri, 30% Mogor hosúri. Kiyá? Mogoré Bormaye sáñt no dito buli Rohingya koum loi ziti no fare de yián hétte dóri Mog hon zagar modé Rasidong, Busidong, Mongdu iín kitabot history asé. Hotá buijjó né? Lidar ókkol asé, nam héddur hoilé lamba ói zaibo buli no hoódde. Tóile héndilla zagar modé zaga iínor uore Rohingyar loiyóre Moge ziti no fare. Toi aijja Mog ziti giyé faijjé hoilé Bormaye kucíttu sáñt donor duara. Taib. Te ehón Zobin Arkanor bútore Al Yakin Mogor ARSA, Mogor terrorist party, Bormar hókumot zalem party, tinnúa zettún ezzon loi ezzon mukabela gorí giyé goi. Zobin ekkán olla buli tinzon zettún modé hókumot goríbolla tíya giyé goi, hári loibolla ezzonottú ezzon keén goríbolla. Zendilla Musar Akalam tinnúa manúic loiyóre kéla hezam diyóre zodi maramari di ziti lowa foredde óile, ekzonoré ezzone criticize goré re. Duizone maramari dile mazóttu zaiyóre zite di taré uggúa mari diyóre keéngorí hezam marle bile mui bafe yá yó Zobin Arkanor bútore siyasotor foila cúru siyasotor fight ói giyé goi. Buzí faijjó né? Gaanor fight dhíkka ero. Héçe bútore zai Zobin Arkanor bútore siyasotor fight boni giyé goi. Gaanor fight fora edde. Tóile fura international community ókkole criticize gorédde hondilla, eçe duwa organization, uggúa ARSA, uggúa Mogor AA, ar uggúa hókumot, tinnúa party. Tóile ítara zulum hone hoddúr hoddúr gorédde iínoré criticize goríyore NGO ókkole criticize gorí saári. Éçe bútore tonzim ókkol ó sar, héçe bútore añárar bái endú ó sar, Rohingya koumor ARSA party ókkol kiyá. Ehón tinzone maramari dile hono ezzone ziti no faribó de yián dekér. Hámake duizonottú mili hono ezzonore fiçiyore hótom gorí diya foribó. Tóile haré fiça foribó no foribó, jinis yiánoré wujudot aite Allar hókum, Allar nobir torikar bútore goli. Ere, tóile ela, kiyólla añára din Islam musolman de tolla. Hámaka Allar hókum, Allar nobir torika loi tái foribó, basi mori. Morile cóhid, basile gazi. Tóile ela Bormaiye de Moge saádde zulum koumore, pablikore hone gore saári. Óiti óiti siyasotor modé soya, siyasotor modé hoddúr Hafez Ataullah Abu Ammar Jononir siyasot hoddúr naji diyan dahái de, tuáñra siyasot fek ói giyé diyan buzái di. Abu Ammare Jomuna TV r modé ze tarikor modé interview diye, 16,000 añáttu Rohingya active asé, 2000 online ot asé, en hoiyé de motabek hoiyé. Zobin Arkanor bútore Abu Ammare 16,000 bekkín loi zaite egará eriyore tuáñra tíyo, añí Mog Bormattú hári loile tuáñra saman de en faitto, ehóno faitto. No gore yián, kela no gore de yián. Mogor AA army 30,000 force ready goijjé buli hoiyóre Tuime Nainge. Hítarar sóru saman, hítarar hánar, hítarar project, army solon hodinor project beci zorurot. Tóile honikka no ruke, ítara ki hoiyé, armyr power bec gorí, majority beci gorí, hóros dhoóñr gorí, te army hínore salaibolla tarare beton rate, tarar sóru saman dine horanor duara Mogor AA army ki gora cúru goijjé, public ókkolottu dahati gora cúru goijjé, zulum gora cúru goijjé, nizor koumolla uthí bóle tarár Mogottu hono dahati gorí no fare. Rohingya koum, oinno oinno Hindu Mindu, gura gara héçe asto doilla koum asé de, ínottu beggúnottu ki gorer, dahati gorí gorí loiyóre háibolla solibolla bóli ar ki gorer tará. Ehón dahait boni zargói, honnúa Mogor AA army. Kiyólla? Tuime Nainge budget 30,000 force ojutot aníyore hítarar fúañti sala for de tolla, active raká foijjé de tolla. Mojbur ói giyé goi, public ottu hara cúru goijjé, dahati gora cúru goijjé. Tóile international community yó sair, hín dekér, social media t uçér, añára fori yó sair, fúni yó sair. Hín zaga ba zaga zin share gora, hín share gorir. Ene elomdar de zin siyasotdar duniyair modé asé, hítara dhoóñr maincór dhoóñr siyasot. Ar héçe bútore añí dhoóñr hoóle de no sai, abbar ikká no buzíyo. Hítara honókkan baiththá gorí tweet gorí de yíanoré buzí sai, yíanor hákikot ki yían. Barbar ze jinis yían uçé de óile hámaká yíanor interest goré. Tóile héçe ehón Mogor AA army ki gora cúru goijjé, terrorism cúru goijjé. Public ottu zaiyóre tiañ foicá, don sompotti, héndilla kétir wagera kisime kisime cis ókkol dahati gora cúru goijjé, sanda maga cúru goijjé, no dile héçe tái no faribá, tax diya foribó. Terrorism cúru goijjé hone, Mogor AA. Kintu yar agottú hono Mogor loi añárar bái elle hono agreement óiye de no, ettefak óiye de no, kintu tuáñra yó uggúa organization, añára yó uggúa organization, añáráre zulum gorédde aijja hoitó 2 bosór dóri, 5 bosór dóri Bormar hókumote, tóile Bormar hókumotoré añára mari ettú niyala de bóle, zar botete tuáñra yó Arkanor majority, añára yó Arkanor majority, minority. Tuáñrar hísabe tuáñra táiba, añárar hísabe añára táikkum, añára afosor mazé dinúa koum miliyóre hókumot banaiyum. Uggúa plan hílle mikká accíl, hono agreement óiye de no. Te ér bútore Borma hókumote zetó eto bosór zulum goijjé de híyanor mazé Borma hókumot loi mukabela goijjíl de. Abu Ammar yián hoilé añára zalem military inore eçé hótom gorí felaiyum hoilé. Inai eçé social media mazé hoódde hísabe hoiddé re Abu Ammare. Tóile akér tó aiyóre Mog loiyóre ehón ki bazi giyé, kiyólla bazi giyé goi hoilé Moge de asé, ói Ibrahimor 70% Mogor átot hókumot agiyé héng hoódde híya hísabe Moge ehón hókumot no aiyé de hé duror mazé. Hókumot aijjó kaim gorí no fare de duror mazé ze zulum ín gorér, hín añára Rohingya koumottú obordac ói giyé goi. Añárar báiyaindor hotá dhíkka aró obordac ói giyé, koume, publice bordac gorí no fare. No farar dóra siyasot bodoli felaiyóre ehón Bormar hókumotottú no hóraf óibo tó híyan hoiyóre de asé ehón ARSA ye de Bormar hókumote Mogore mariyóre dhíkka gorí fela forer. Ehón siyasot bodoli fela foijjé de, tuáñra thaimor uore hín estemal gorí no zano de, hétolla tuáñra ze dur dure giyó goi, hé dur añára bekuf boni giyí goi de. Yiánoré faisala lo goi, yiánoré buzí lo goi, yiánoré criticize goró goi. Zodi tuáñrattú elóm asé de óile, há, tuáñra ki elómdar óiba yó? Yurufot giyó, US de no cíkko. Ingrazor ikká de ikká gorot diri hín gorí ere hono tuáñrare hono facility, necessity, tuáñrare hono kurusi hín dedde no. Híyan zere US de no bóli há de na zinila añára Middle East táiyore Arobi koum loi nam ei wa hoiyore de zinila soli zargoi, zinila solot diri. E tuáñrare elómdar hoile elómdar hoó dite madrasar dhake no za diri, hén buza foribo to. Añí híndilla hoiyum. Tui hín loiyóre social media t bodda bodda gal maron behétor no né. Ze honó uggwá organization híba powerful óite, híba wujudot táite, foila number or modé Allar hukum, Allar nobir torika táibo, zodi musolman óile híyar baade córiyotor zodi ek fura golot óiye dé óile, híyan córiyote zeddur action loito óiye, eddur action lowa foribo. Híyar baade international kaida kanun motabek táibo foribo. Híyar baade híbar project saman hín aiyé dé kiyá, Allar order, Allar nobir torika, há moke táibo, tóile híba wujudot táibo dé. Tóile híndilla uggwá powerful ze organization, mone hoilé 10 jon ók, fañs jon ók, híba sóiyi uore dé óile, híbar modé Allar rahámot borkot aibo, híbare muúntu théli dóille, híbinor leader activist boni duniyar modé honó ekkán ham no aijjaibo. Ehón Europe, America onora zin guror, Híinore Yurop Amerikar lidar ókkole tuáñrare saiyóre híin kúb beci asé. Tuáñrar endilla fek siyasot híin honó hamot no aibó de yián, tuáñra Rohingya koum ujotot ai no faribá de yián, hítara tuáñrare añci no dahádde kiyá hítara, añí mesalan eggúa góror, ekkán górot beraite giyé híyanor modé añáre mehmandari gorédde héçe zodi añí golot gorí de óile góror girose añár muúntu añcibó né? No añcibó. Alguale de añcibó de, ibá ki manúic endilla kela, héen hoi alguale de añcibó. Yá yó, Yurop Amerikar lidar ókkole tuáñrare haraga, tuáñrar ekcen, tuáñrar siyasot híin saiyóre, tará kúb beci asé. Kela no asé to buliyóre. Aijja hodún social mediar modé awam bái ende tuáñrare video banai banai, tuáñrar video sibi dóri, video banai banai ore tuáñrare ze gali guli cín der. Wallah, corme ek chillu pani mein doob ke mor jaunga to. Ek fúça fanir modé dub mari mori zaum. Wallah, coromor hotá beci. Kittú TikTok banor, video banor, totor galo maror. Age añár hammán sóiyi ónne, añár sóccan sóiyi ónne. Aró share goró, comment goró. Share gorí ki goittó? Comment uldha sidha gorá foribó. Tuáñrar hoás kessú thaimor modé golot, yá kessú thaimot sóiyi, kintu gorá beci golot. Etolla hoóidde, iínottú basi zogói de. Allar rosure dóro, híin Muhammador Alai Kuranot hoiyé de, Allar Kuranoré honíkka Ingras, etót siyasot lidar híine uggúa la de na, uggúa lam loiyóre mani bodoliye, uggúa nu loiyóre mani bodoliye, híndilla bodolibolla thaim bodoli no fare, dhoóñr dhoóñr siyasotdar ókkole. Tóile hétolla híin Allaye direct ekkuwar insanore, musolmanore ki gorí diyé de? Ekkuwar Kuranor modé kiyamot aiyé fán mohór mari diyé de, híin order diyé de ekkuwar. Order héttu loribólla honíkka nái. Zodi loijjó de óile fara giyé goi, tuñí fara giyé goi de óile tuáñr hañsé rahmot Allaye no dibo. Kiyólla híin Allar wada de, Allaye hoói diyé de, order diyé de hétolla. Hétolla hoóidde, Kuranot zendilla hoiyé, héndilla motafek amol goríbolla kucíc goró goi, héndilla báfibolla kucíc goró goi. Sóiyi zibá híbare añára hono ARSA añí uggúa supporter, mane, tóile ARSA supporter gorí de kiyólla hoilé, híbar bútore Allar hukum, Allar nobir torika dehá za de, hétolla híbar supporter boni de. Héndilla aró uggúa zodi ujuto táiye, híba yó Allar hukum, Allar nobir torika zodi koumor dorot loiyóre Arkanolla ham goré de, híbaró support goríyum añí. Héndilla 10, 100 aileyó. Kintu behók otor modé zodi 500 aileyó, uggúa aileyó, addán aileyó, híbaré support no gorí hono halotot. Kiyá añí Rohingya koum, Rohingya, añí Rohingya dabi gorí de hétolla. Añáttu Rohingyar ekkán kiyan ki asé de hétolla. Rohingyar hók asé de hétolla. Añí Rohingya kúa laidde, Rohingyar ekkán hók asé de hétolla. Te acá gorí bái buzá faijjó, hotá beci lamba ói giyé, mazorot bái.